Despues ku bo login riba Aruba Bank Online, e promé pantaya lo brinda bo un bista kompleto di tur bo kuentanan individual, kuentanan kompartí i portfolios, komo tambe otro servisionan bankario disponibel. Si bo tin mas di un portfolio, klika riba bo nòmber den e skina riba na banda drechi di e página, selektá e portfolio konserní pa asina bo por mira e kuenta ku bo ta deseá. Si bo a skohe pa link bo credit card na Aruba Bank Online, bo lo por mira e balans di bo credit card riba e pantaya inisial aki tambe. Pa mira e saldo i historia di transakshon di un credit card òf kuenta di banko, simplemente klik ariba e number di e credit card òf e kuenta ku bo ta deseá. Na momento ku bo klika riba e icon kòrá di kada kuenta, bo tin e opshon pa manda un transfer interno òf eksterno. Si bo ta deseá di ahustá e nòmber di e kuenta òf e visibilidat di e kuentanan, klika riba e icon di Settings lokalisá den e skina parti ariba na man drechi di e portafolio. Bo por desaktivá e opshon di visibilidat pa asina por hasi e kuenta invisibel For di e pantaya inicial of si bo ta desea tambe por activa un cuenta pa por mira esaki ariba pantaya inicial. Pa ahusta e nomber di e cuenta, simplemente yena un nomber nobo den e espacio disponibel. Si bo ta desea di habri un cuenta nobo, simplemente click ariba e boton pa agrega un cuenta nobo, cu lo permiti bo habri un cuenta coriente, di spar of time deposit nobo. E pantaya prinsipal lo alertá bo na momento ku banko manda bo un mensahe òf notifikashon nobo i lo permití bo mira bo failnan ku ta kontené bo dokumentunan personal komo tambe lo permití bo upload failnan manera bo ID. For di e bara di e menú bo tin e opshon pa skohe entre transferensia i otro servisionan. Ambos opshon ta ofresé vários posibilidat manera manda un transferensia interno òf eksterno, Aprobá un petishon di transferensia, manehá bo benefisiarionan ku e opshon nobo Address Book, bista general di transferensianan programá, rechasá òf pendiente, blòk òf sera un kuenta, aktivá servisionan di text banking, manda un aviso di biahe, link bo tarheta di krédito i hopi mas. Pa logout di Aruba Bank Online, klik riba bo nomber y scoge e opcion pa logout.